True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction, Otihini Asase so. Ehona ubenya asumdue ama okra. Abusua bi wo ho a, wo mu nyini nche. Ebi wo ho a, awore anim. Abusua bi nso yedie abon. Ni nyina fridi free. Wo nso abusua no, emu nsam tesen. Se wo ye krado, se ba wo so ni nyina agu a. Wo ye Gilgal Season 2. Omuni Empire Bo Kasie. Komuni muni wa asase ni so bubu nkonua. Enanson Empire Bo akomchine. Eni mega watch nighter. Tumini ojadi echi. Our True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction. Asofo ni adinfo ahodo a wodi wani monyam. Wonto mi ene wonwusra ebeta adwuma de echi. Enie Apostle Samuel Owusu Boateng, General Secretary. Apostle Peter Mensah, Ashanti West Regional Pastor. Apostle Paul Ban, Kwaubi Poso B District. Pastor Isaac Opoku Newton, Zonal Pastor. Kote, Prophet Peter Amua, Abrepo District, Head of Prophets. Prophet Joseph Okodie, Adwajiri, Zonal Head of Prophets. Deacon Samuel Frimpong, City Summit, Ashefa Branch. Prophet David Owusu Koforidia. Prophet Benjamin Akoto Macro. Prophet Paul Boadu, Ebuakwa Macro. Onyame nipa, Jumade nyina sini naso. Ani Evangelist Prophet Deacon Jacob Bechi, Ashanti West Region Head of Evangelism. Omuni Empire Bokasie. Eshasie Sunday 6 Ekosi Saturday 12 April 2025. Anapa Nonkron Ekosi Awia Nomyensa. Debia Assemble daso. Ye free Joshua Nguma. Etre enum ni imu enkron. Na Awurade ka kire Joshua se. Ene mamuni Misrim ensopa afrimuso. Enu nti wofra ho Gilgal. Di besi ene yara. Kwa sieda yumre no. Aya deliverance session. Ena mega watch night no so. Aya Friday 11 April. Anaju nondu kosi sa de bechi. Shanu su se. Jumadi nyina echi. Ukwede bia so ye mpaibo. Edano Bethel Asasibe Sheki. Fra 0243 819756. Ana 0249 983311. Nejinchemu. Gilgal Season 2. Omuni Empire Bokasie. Komuni muni wa asase ni so bubu nkonua.